Legio Mariae, tessera, catena legionis, quae est ista, quae progreditur quasi aurora consurgens, pulchra ut luna, electa ut sol, terribilis ut castrorum acies ordinata? Magnificat anima mea Dominum, et exultavit spiritus meus in Deo salutari meo, quia respexit humilitatem ancillae suae. Ecce enim ex hoc beatam me dicent omnes generationes. Quia fecit mihi magna qui potens est, et sanctum nomen eius. Et misericordia eius a progenie in progenies timentibus eum. Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordis sui, deposuit potentes de sede, et exaltavit humiles, esurientes implevit bonis, et divites dimisit inanes. Suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiae suae, sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Quae est ista, quae progreditur quasi aurora consurgens, pulchra ut luna, electa ut sol, terribilis ut castrorum acies ordinata? O Maria sine labe concepta, ora pro nobis qui confluimus ad te. Oremus. Domine Iesu Christe, noster apud Patrem Mediator, qui Beatissimam Virginem Matrem tuam Matrem quoque nostram et apud te mediatorem constituere dignatus est, concede propitius ut quisquis ad te beneficia petiturus accesserit, cuncta se per eam impetrasse laetetur. Amen. Esto ha sido todo por hoy, espero que les haya gustado. Si quieren una tercera parte con las oraciones finales, no olviden de ponerlo abajo en los comentarios. Esto ha sido todo por hoy, espero que les haya gustado, no olviden de comentar, de poner me gusta, de compartirlo con sus amigos y también de suscribirse. Abajo les dejo los links a PayPal y Mercado Pago por si quieren donar. Esto ha sido todo por hoy, saludos y bendiciones. Tessera Legio Mariae. Orationes introductoriae. In nomine Patris et Filio et Spiritus Sancti. Amen. Veni, Sancte Spiritus, reple tuorum corda fidelium.